Je pense qu'ils vont garder leur couleur ici. Ouais. Là, le Cap Canada, ils l'ont acheté. Mais ils n'ont pas eu encore la confirmation officielle. Jusqu'à date, ils sont obligés de garder leur couleur. Ouais. Moi, je m'en vais chercher un truc là aussi parce que ça va m'aider. Ouais, je pense que ouais, surtout pour les slow shutter speed. Ouais.